بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. Анас бохучу асхьабо дийцина-кх, Дела реза хила цунна, вай элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من عبد إلا وله في السماء بابان». Цхьа а Делан лай ма вац хьуна цу стигалахь шена ши неӀ йолуш бен. «باب يصعد منه عمله», цхьа неӀ ю хьуна цуьнан, оцу неӀарехула ю цуьнан Ӏамал хьалайолуш. «وباب ينزل عليه منه رزقه», важа неӀ ю хьуна цуьнан, оцу неӀарехула ю цуьнан рицкъ вахьа дуссуш. И Делан лай кхелхча, и ши неӀ юьсу хьуна и лай ван а вовий. И ши неӀ, и Делан лай кхелхча, цу Делан лайна йоьлху хьуна тӀаккха и шиъ. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан аят дийшира-кх тӀаккха: «فما بكت عليهم السماء والأرض». И стигала а, и латта а делха ма ца лилхи-кх хьуна и керста нах баларца. Бакъ ду хьуна, латта доьлху хьуна бусалба стаг кхелхча, хӀунда аьлча оцу латта тӀехь дика Ӏамал и еш хиллан дела. Стигала а йоьлху хьуна бусалба стаг кхелхча, оцу латта тӀера хьал цу стигала дика Ӏамал хьалайоуьйтуш и Делан лай хиллан дела. Ӏамал юккъахь уггар еза Ӏамал, уггар тидаме вай лаца езаш йолу Ӏамал, уггар коьрта Ӏамал ламаз ду-кх. И ламаз Дала доссийна долуш долчу массо а шариӀаташкахь, вай пайхамар вале хьалха хилла болуш болчу массо а пайхамарийн шариӀаташкахь коьрта богӀам хилла-кх и ламаз. Жуьгташна Дала тӀедиллинера аьлла 50 ламаз, ва амма вай шариӀатехь пхи ламаз бен дац-кх вай дан дезаш дерг. Деш дерг пхиъ делахь а, 50 ламаз дина санна ял хуьлуш, оццул беркате ду-кх вай элчан шариӀат, Ӏалайхиссалату вассалам. И ламаз Дала тӀедиллина долуш долчу фарзаш юккъахь уггар тӀех доккха, уггар тӀех коьртох дерг ду-кх иза. Дала Къуръан чохь омра а дина, и ламаз де аьлла, и ламаз деш берш хастийна-кх Дала: «بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين». И нах хестабо Дала Къуръанах тасабелла, Делан каламах тасабелла, оцу Къуръан чохь долуш долчу хӀуманца нисбелла хьабогӀуш берш. Цул тӀаьхьа ламазаш дӀахӀиттийна, хӀотто ма-деззара. Боккъалла тхо дика Ӏамал еш, хӀума тадеш хилла болуш болчу нехан ял зе йойур еш ма дац хьуна тхо, боху-кх Дала. Дала Къуръан чохь билгалдаьккхина-кх декъала хир берш муьлш бу аьлла: «بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون». Боккъалла Делах тешаш хилла болуш болу нах декъала хилла, боху-кх Дала. Муьлш бу те и декъала хилларш? Муьлш бу те и муъмин нах, и бусалба нах? Дера бу уьш: «الذين هم في صلاتهم خاشعون», шайн ламазехь Делах кхера а кхоьруш, Деле хьесталуш хилларш бу-кх уьш, боху Дала Къуръан чохь. И ламаз боккха боху и болун дела, Дала тӀебиллина болуш болу белхаш юккъехь, Дала омра дина-кх Къуръан чохь, шайн доьзалшка а омра де аьлла ламаз дарца. بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Дала элчане боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн доьзале омра де ахь, ламаз де алий. Собаре хила хьо, айхьа и ламаз дечу хенахь. Элчане дина омра делахь а, вайга хьакхочуш омра ду хӀара. Масала, бусалба стаг хила тарло-кх, ламаз сиха дан а дина, шена а, шен доьзална а рицкъ лаха аравала гӀерташ. Дала боху цуьнга: «Хьайн дегӀан рицкъ латтаде ца боху оха хьоьга. Хьуна тӀехь дац хьуна, хьуна тӀехь бахьана лелар ду, рицкъ оха латтор ду хьуна». Ламаз хан кӀезиг йойуш, рицкъ лахар боху алсам баккхий хӀума ма леладелахь. Декъала хуьлар ялсамане Делах кхерарна ю-кх хьуна, Делах кхерам болуш болчу нахана ю аьлла, Дала иштта хастийна-кх уьш. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. ХӀай Делах тешаш хилла болуш болу бусулба нах, шайн догӀмаш лардайша, шайн доьзалийн догӀмаш лардайша оцу жоьжахатенах. Муха лардийр ду? Делан амрана муьтӀахь хиларца. Дала хӀун боху тӀаккха? Доьзале ламаз дайта боху-кх Дала. Пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع سنين». Шайн доьзалшка омра делаш, ламаз де алий, церан 7 шо кхаьчначу хенахь. «واضربوهم عليها وهم أبناء عشر سنين». И ламаз цара дитча, тоха а тохалаш царна, церан 10 шо кхаьчначу заман чохь. «وفرقوا بينهم في المضاجع». 10 шо кхаьчначу хенахь оцу берийн мотт дехьа-сехьа а баккхий, вуьйш йолу меттиг къастаелаш церан, боху Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна. И ламаз Дала уггар хьалха Ӏибадат юкъахь шен лаьшна тӀедиллина долуш долу фарз ду-кх иза. Вайн Пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن أول ما افترض الله على الناس من دينهم الصلاة». Дала уггар хьалха фарз дина шен динах нахана тӀедиллинарг ламаз ду шуна. «وآخر ما يبقى الصلاة». ТӀаьхьа дуьссун дерг ламаз ду шуна. «وأول ما يحاسب به الصلاة». Уггар хьалха жоп доьхун дерг ламаз ду шуна. Дала чӀагӀдина пхи ламаз денний, буьйсанний чохь вай деш долу тӀедиллина вайна. Амма и тӀедиллар меттиг, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шен герга а вигина, ворхӀ стигална тӀехула а ваьккхина, шен сийлаллин макъаме дӀа а кхачийна, цигахь чӀагӀдина тӀедиллина-кх и ламаз. Цхьа а Ӏамал Дала Элча шен герга а вигина, стигала хьала а ваьккхина, тӀеиллина яц-кх и ламаз доцург. Цо гойту-кх и ламаз дукха чӀогӀа тӀех коьрта и хилар. И ламаз тӀех чӀогӀа коьрта вай лардан дезаш хилар стен гойту хьуна аьлча, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кхалхале, цо тӀаьххьара дина хилла долуш долчу весетах весет дара-кх иза: «الصلاة، الصلاة», ламаз, ламаз, верлаш, ламаз ма диталаш, ламазан тӀехь леррало ма елаш аьлла, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, весет дина хиллера-кх. И ламаз хӀокху бусалба динан богӀам бу иза аьлла, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина-кх иза.